Теркаг милицӕйы фӕзынды 155 азы боны кадӕн Дзӕуджыхъӕуы мидхъуыддӕгты министрады историйы музейы уыд лӕгдзинады урок. Мадзалы архайдтой Цӕгат Ирыстоны истори ӕмӕ археологийы институты ахуыргонд Феликс Киреев, мидхъуыддӕгты ветеранты советы сӕрдар Петр Сазыкин, уыимӕ Рахизфарс ӕмӕ Горӕтгӕрон районты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Феликс Киреев радзырдта, теркаг милицӕ йӕ рӕстӕджы куыд фӕзынд, уый тыххӕй. Ахуыргондмӕ лӕвӕрдтой фӕрстытӕ, ӕнӕ дзуаппӕй ничи баззад. Теркаг милицӕйы структурӕ фӕзынд 1865 азы. Йӕ куыст кодта территориалон фӕткмӕ гӕсгӕ, сӕ дӕлхайӕдтӕ хуыдтой сотнятӕ, зӕгъгӕ. Бирӕтӕ йӕ нӕ зонынц, фӕлӕ йӕ рӕнхъыты службӕ кодта Хетӕгкаты Къостайы фыд Леуан. Теркаг милицӕйы минӕвӕрттӕ уыдысты бынӕттон адӕмыхӕттытӕй ӕвзӕрст адӕм. Офицертӕй бирӕтӕ хӕцыдысты уырыссаг-япойнаг ӕмӕ фыццаг дунеон хӕстыты. Ӕмбырды фӕстӕ архайджытӕн кӕронбӕттӕнӕн сарӕзтой музейыл экскурси.